Nyias xais sawv ua ntxais dhau xais. Peb tuaj phoj ntxhais, tus niag phoj ntxhais nws tuaj txog tim no. Peb tuaj phoj ntxhais, peb tuaj thaij duab thiab. Cia qhov muag dhau no cov txav no thiab na. Oh, that's okay. Over here. Hais nej txhua tus nej tau mlos plab me ntsis, nej thiaj haib na. Nej thiaj cov plab haib xwb na. Nkees luaj. Okay, ready? Ib, ob, peb. Nyob kom koj txav tom no me ntsis ho, pom koj qhov xya lawm. Ib, ob, peb. Tso koj mus xa tso daim, tso koj lub thaij. Niam thaij cov txiv haib mus no thiab. Niam ua niam thaij tom no li thiab. So you're not smiling, you're frowning.